Oroma, Oroma no go downgrade. Make I carry your luggage. I dey find you for days, for days. I no trouser, no trouser. Guy, why you dey pursue me now? You sef, why you dey run? I no understand. Are you not the comedian I wants to do show? Yeah, on the 19 I call hotel. Why you not running? I asked my boy to come and make inquiry about your show now. I didn't know. So how much is the ticket? We have regular 5,000, VIP 20,000, gold table 1.5, and platinum table 3 million, sir. Ah, ah, it's okay. I just want to invest like 20 million. You want to support me? So you can give out tickets. Use it and give away online to people. Hey! Hey, Barnabas, son of grace. No problem, eh? Let me give you my card. I'm not with my card here, eh? Give me your card. When I get to the office, I'll give my secretary so she can call you and send you the money to your account. My card. Bring it, bring it, bring it, bring it. Magic Sharp, what is a small boy like you doing with four condoms? Ah, Chief. E get one girl wey my guys dem pass give me. They say the girl dey go like 10 rounds. Continue. I just buy this four. Even for the shop where I go sef, I wan buy 10. They say na four remain. So I wan just use this one start. Later I go go buy for another place. Okay, you want to use condom and invest in her life? You understand? Investor condom, you an idiot. How would a young boy like you, you're planning for your show and you're Babe, hurry up now, I can't wait. Amaka! Chief, you know her? Chief, you be bad guy. So you dey run her too? That's my daughter! Your daughter, Chief? Amaka! I thought you see her in school. What are you doing here? Come, come. Daddy's boy! Daddy's boy! I will deal with you! I will come back and I will deal with you! Chief, abeg, you go still buy the ticket. Pencil Unbroken, The Statement Call. Sunday, 19th June 2022 at Eko Hotels and Suites.